Terima kasih kami ucapkan kepada Bapak Tamsis. Semoga doanya dijabah ya. Amin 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 ya rabbal alamin. Semoga langitnya terbuka cerah karena hadirnya para teman-teman keluarga besar dari Sakatai Indonesia. Oke, selanjutnya untuk pemirsa waktu, teman-teman, saya mohon teman-teman posisinya seperti ini karena habis ini kita akan foto bersama. Cuma mungkin agak munduran ya, mundur 3 langkah ke belakang. Saya mohon dengan sangat untuk Pak Urip dan Pak Ono serta rekan-rekan semua untuk ikut bersama. Iya. Nanti mundur dulu. Iya, nanti mundur dulu. Nanti kita akan dibantu oleh Fasil Kom ya. Silakan. Jadi ngadapnya tetap seperti ini ya. Jadi fotonya di sini. Nanti kita akan ada foto